Den otro informe, na tur te cu awor, Aruba a conta cu no menos cu 16 caso confirma di dengue, 2 caso confirma di chikungunya y 17 caso confirma di Zika. E resultadonan ey ta te cu dia 5 di maart ultimo. Bisando esey, ta mas importante pa Departamento di Gele Koorts en Muskietenbestrijding por sigui haci tur esfuerso pa elimina criadero y fumiga pa mata e sanguranan cu ta biba caba. E proceso ey ta canando, pero tur dia ta topa mas y mas cas cu keto bay tin criadero. Nos a sera un total di 10,000 criadero potencial cu nos por a nos a detecta, trata y controla durante e accionnan aki. Esaki ta cifranan hopi grandi y manera como a menciona den otro interviewnan caba, dus nos tin hopi criaderonan rond di nos casnan, djis dor cu awa ta yobe e no ta bira nan no ta un problema ainda. Si loke nos ta bisa ta tur kada siman nos ta nos ta detektando un promedio di 80 pa 70 kriadero aktivo. Den prome siman unda nos a kontrolá menos kas tambe nos a haya menos kriadero, nos ta papiando di sifranan di rònt di un 50. Awor ki pa siman nos nos ta yegando un kantidat di un 70 pa 80 kriadero aktivo. Esaki nan ta kriaderonan di sangura Aedes aegypti kual ta hopi konosí dus ku ta pasa e malesa di dengue, chikungunya i awor e zika tambe. Den mesun noshon aki nos por bisa tambe dus ku e e proyekto ta anda, nos ta nos ta yegando mitá kaminda, e ta un proyekto dus di ocho siman i ku awor ki yegando e kuater siman e ta nos ta mirando kaba ku e ta nos ta logrando loke nos kier a logra, e metanan ku nos kier a yega na dje i i tambe nos ta spera ku e siguiente simannan, anke ta simannan kòrtiku mirando ku tin un par di dia di fiesta, ku e proyekto por sigui duna e resultado ku GKB ta deseá. Ta importante pa tene cuenta cu desaroyonan nobo rond di e enfermedad di Zika, manera ta un alerta nobo cu e Organisacion Mundial di Salud a caba di emiti den cual ta pidi señoranan na estado pa ta mas cuidadoso. Nos por bisa cu den e reunionnan di e comite di IHR nan a subi e surveillance pa cu e Zika y nan a duna otro consehonan, dus nan a upgrade e E travel alert pa e personanan estado, dus nan ta akonseha nan pa no biaha na paisnan ku tin aktividat di Zika. Tambe nan a bisa a duna konseho ku pa hendenan estado evitá pa wòrdu piká dor di sangura, dus ègt tuma e e prekoushonnan nesesario. A subi esaki dor ku e linknan pa ku e microcefalie ta mas fuerte awor aki. Anto nan a haya ta nesesario pa subi e e Tin un estudio sali ku a link e e microcefalie basta fuerte ku Zika. Corda henter comunidad cu sin criadero no tin sangura y sin sangura no tin zika, chikungunya ni dengue. Ta necesario pa conta cu henter comunidad pa elimina criadero potencial y activo tur rond di nos isla.